Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang. Supa oleng naa karibu ena nkae gila olaing'urani olainining'oni le Masai Channel. Tenaa tenakata itijing'ua atua Masai Channel, kintadamu iyie pee isujaki iyiook tiatua YouTube, tisira Masai Channel, nitum iyiook aitobiraki. Nindim ake sii atung'uai orkiliku lino tine wueji naa kikitum ashom dukuya tenebo. Ore toonkarn naaji James nara olenkang e Muje. Naa ore tena olong nikiata emama tiatua studio ang e Masai Channel, entomononi orpastai yioloti toonkarn enaa Bariki Ole Sinko, kipuo aning telalai inkarn enyenak naa kanyoo enkisiayiare enye tele osho lenkikarret. Mama Mrs Olaitoriani. Esai. Kaja kiji toonkarn inonok? Aji toonkarn Sara Ibrahimu Tatile, nayama orpastai Bariki Ole Sinko. Esipa oleng. Ara entomononi orpayian obo, naata nkera uni. Kesipa oleng. Samuel Nashipai o Emmanuel. Hongera oleng ng'oro Samuel, ng'oro Nashipai, ng'oro Emmanuel. Amen. Na kingira taata aelekea Christmas, nejo enkayioni ino Emmanuel, aisilig ake ajo ore apa pincho ina arna naa pengine igira apa aitanyanyukie Enkai tenebo iyiook. Kabisa. Kesipa oleng. Esipa ina. Karibu oleng Masai Channel. Ashe. Toliki iyiook kamaa tene tofauti o duo kiyiolo Pastor Bariki ajo orpayian lino kake kiyiolo sii ajo osinka le Nkai. Kanyoo indim atejo tenkaraki enkisiayiare naasita tele osho lenkikarret? Aidim atejo nji, ore orpastai Bariki naa Enkai naipoto kabisa. Esipa oleng. Naa keeta oltau oleng tenkaraki iltung'anak lenyenye. Esipa oleng. Netipika Enkai ilo tau atua ninye. Aisiai iltung'anak tiatua tenkoitoi Enkai. Esipa oleng. Abaiki tenkoitoi ororei le Nkai, kake nebaiki sii tenkoitoi osesen. Kesipa oleng. Kanyoo paajoito nji? Amu ore Bariki naa oinoti le nkikarret. Kesipa oleng. Ore enkikarret toolarin oima apa naa ewueji nitu ebaiki ororei le Nkai. Kesipa oleng. Ne ore toolarin anaa 2015 naa etaarareki naleng orpastai Bariki tenebo o kanisa narikito tenkaraki meyiolo iltung'anak Enkai. Kake ore tenakata kulo arin kijoki Enkai ashe. Kanyoo naa neyawua enkibelekenyata? Ore eimu ilo ayieni obo lena murua naa etajeutua ntoyie kumok, etajeutua irmurran kumok, etajeutua irpayiani kumok. Paa kijoki Enkai ashe amu ibelekenyate mbaa, eyawua Enkai ewalata eimu ilo sinka. Kake ore sii tenkoitoi osesen ake duo matejo too mahitaji ake duo osesen. Ore inkera etii inkera kumok nemitong'or inkera 15 naataretoko neya shule neretoki entoki najo ilashumba rescue program. Keasita apa ninye ina baye aita inkera nemeyieuni nepuo shule neya shule neretoki. Ore tenakata nkulie kijoki Enkai ashe mwalimuni te Loonkiito te Kiserian. Ke nkera oontoyie ake enaa ketii sii ilayiok? Ketii ake sii nkera oolayiok naayawaki shule nikitaduaa dupoto teshumata ninche irmwalimuni. Ore nkuliek naa nesii, ore nkuliek netii kwenye mashirika, etii shirikani looretokito nkera ormaasai. Itera sinche aibung' enapa huduma orpastai Bariki. Naa neton taake iendelearita. Lakini ore sii teshumata kanisa. Teshumata kanisa kitaduaa enkibelekenyata sapuk. Kanyoo amu ishorua Enkai ewalata nesheti kanisa enidol duo enapa wueji nearitae naa abori olchani iterunye. Etii enkibelekenyata sapuk neme tiatua ake duo enkoitoi enchetare toonkajijik kake ore tenkoitoi oltau ibelekenyate iltung'anak le Nkai. Ashe oleng. Kama ena olong labda pengine peepuku olarrabal egirai aar kanisa negirai aing'oru orpastai Bariki aar. Adamu entomononi nabo te Bibilia osinka le Nkai Ayubu. Ore peegoliki ina kata tina rishata orpayian lenye laa ninye osinka le Nkai tina rishata neeta apa mbaa naatiaka amu iyiolo naa amu isuma naa lelo kigerot. Kaa oitoi apa iyie itaasishore enaa entomononi olairitani piintagol ninye tiatua olarrabal ogira aimaa? Adamu ajo ore tedekenya kiterretenate ake yiok orpayian lai inoolong orpastai Bariki amu inkera are inakata eton kiata. Narreten inkera ainei pokirare nekijing engarri, meetae inakata engarri, nekiomonu engarri. Ore ake kiponu tenkoitoi. Nejo nening'o neohokini esimu ajoki tushukoi taa onkera inono amu earihoi etijing'a iltung'anak aayana aar iltung'anak tiatua kanisa. Naa ore naa ina olong neentu ake ore peekibaiki shule na enkikarret naitadou nanu onkera naahum tewueji neje. Ore ake paahum te kanisa olchore lenye naton nanu naamonisho oilo shore lenye tinewueji oilo pastai oji Pastor Samuel. Nekitoni aamonisho tine kake eewuo ake enye woina enaalo natii olarrabal woina kirukoto enye neentu ake aantu amitu laduo tung'anak. Kama kwanza pole. Ashe. Pole amu erish ina siai oleng. Ashe. Kama duo pee pengine pee kijoki peewoshuni ena simu amu itoning'o naa nikijoki siinye sasa ore taa mama amu ijo etiu onji aomonu paing'ua ntae tende paalo nanu idialo amu kawaida olewa kepuo oshiake ninche asipil olarrabal. Pengine ulijisikiaje? Kajo etotiwuo oltau lino ena saa kitung'uayie onkera eloito ninye ewueji torrono ewueji olarrabal. Kajo etiwuo oltau lino tina saa? Airuto oleng. Airuto atiaka milo toi amu kipuoi aar. Enetadanyaki nkioyoni e kanisa tenkaraki iyie king'orutae milo amu kipuoi aar. Nejo mama aloito ake. Kake airuto nanu oleng ore ake paing'uaa naton nanu amonisho kake aishirita. Neeku ele pastai ake ojoito tigirai amu kewalu Enkai. Mintoki aishir amu kewalu Enkai. Nirriu ade ninye engarri baada ya pee ore ake adake piidipayu olarrabal nirriu engarri naantu aya naantu taata nanu ainepu isardaka iltung'anak peeponu irpolisi aituliza ilo arrabal. Etushukunye Bariki idipa aisula labda ilo arrabal. Kamaa peeshukunye kanyoo inteng'enue tenkaraki enkitashoto enye hoo kwamba ata etii olarrabal alake idialo amu Enkai naa naipotuo. Kanyoo indim atiaki yiok aiteng'enue ena tenkaraki enkirukoto e Bariki? Aiteng'enue ntokitin are. Aiteng'enue enkirukoto nasipa. Ajo eyiolo Enkai naseremita. Ajo kesipa enaai naa mitu enaa enatomitua apa sinka lenyenye tiatua Bibilia tenkata olarrabal aamitu ake taata Bariki. Nelo ake nemitu Enkai kweli amu itu eeri ina olong. Kake aiteng'enue sii enkae toki na empijan. Pee kepi olee lenkai. Amu ehomaki inaalo metaa aiteng'enu empijan sii tene. Kaa changamoto pengine itumore iyie enaa mama mchungaji amu ore irpastani tenkae kata sapuk naa ketumore inchangamotoni naagol tiatua enkisiayiare. Kamaa iyie enaa entomononi olairritani kakwa changamoto indim anotore enaa mama mchungaji? Etii nkumok. Amu ore oshi eneeku esiai sapuk naa sapuk ake sinye changamoto. Neeku ketii itum ake changamoto. Kake ore nabo naidim atejo enaa mama mchungaji kitumore iltung'anak oopaashipaasha oata personality tofauti. Naa ore kulo tung'anak keyieu naa iyie ake naihudumia metaa keyieu niata entii Enkai, eyieu niata uvumilivu, eyieu niata enyorrata amu miindim naa ataretoki miata ina nyorrata. Metaa etii changamoto amu eya nidol oltung'ani oota orkuak ogira anya tukul nemiindim iyie atejo kaa muar sa aretokinye ele tung'ani. Netii iltung'anak lemelimu imbaa enye wasiwasi nijo nemiyiolo ajo ketiamu iretoki. Kake ore te pookin eniata enyorrata teenche, eniata uvumilivu teenche, eniyiolou sii orkuak looltung'anak niindim ataretoki. Tofauti wenkisiayiare Enkai niasitata, kanyoo Enkai kaa siai Enkai niasitata enaa ormarei linyi? Tofauti wa ana alairritani au mama mchungaji, ore alairritani ninye openy naa ormwalimui. Kake ore sinanu openy nara emwalimui. Metaa enkaji ormwalimuni. Enkaji ormwalimuni. Na mayiolo taa kesuju yiok inkera aaku irmwalimuni amu etii dalili. Eji apake melo empegu enkiteng' naiborr nyoo? Lukunya. Esipa oleng. Kanyoo indim atiaki intomonok oolairritak nikinining'ito tiatua Masai Channel tena saa? Aidim atiaki ore enaa intomonok olairritak manoto eng'iriata. Mataasia orkasi le Enkai metii. Migil metii orng'ash kake pee megila tau. Amu ore tii intokitin kumok anaa changamoto kumok ore te pookin naa Enkai naisulie iltung'anak. Kake eninap toltau ina siai Enkai enaa esiai naishooki ena amu ore toonkulie kataitin naa itum oltung'ani changamoto. Naa enaa ore ena tung'anishu nijo kidimayu sii ena naim, kidimayu saa ena changamoto nelusoo kake kelusoo ore amu iyata enkirukoto, ore amu iyiolo oliseremita, ore amu iyiolo ajo metii entoki nabikoo. Entu ake nelusoo. Basi iruko naa ajo ore changamoto pookin entu ake nelusoo kake entoki nabo ake imbung'are orpayian lino nias esiai Enkai amu kekiya Enkai dukuya. Kamaa kanisa inyi kaja eji naa kai etii? Ore kanisa ang neji Free Pentecoste netii kijiji cha Enkikareti, wilaya Lonkiito, mkoa wa Arusha. Ashe oleng. Karibuni oleng Enkikaret amu eja sii Mayiani. Amen. Ekinyor ntae oleng. Ore ina naa entomononi orpastai Bariki Ole Sinko itoning'oko kewon inkarn enyanak naa aisilig ajo eeta mbaa kumok sidan ninteng'enu eimu ninye tenkaraki shakenisho naimatie ormarei lenye tenkaraki enkisiayiare Enkai nagirai aas tiatua ele osho Lenkikarret. Mokure sinanu aata nkumok naponaa kindim atejo James nara olenkang' e Muje. Ashe oleng. Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.